tere tulemast vaatama sööma saadet. Tänases saates tutvume uute küpsetusaparaatide ja kohvimasinatega ning läheme külla väärt restoranidesse, kus paljud teist veel käinud ei ole. Saates ka palju muud põnevat, mis siis muud kui maitsvat vaatamist. Täna ma tutvustan teile täiesti vapustavad seaded koduseks kasutamiseks. Tegemist on siis Tefali nutika optigrilliga. Seda grilli teeb nutikaks see asjaolu, et ta mõõdab lihatüki paksust. Saab aru, mitu lihatükki on sul grilli vahel ja tänu sellele siis ise seadistab vajaliku küpsetusaega. Sellel grillil on ühtlasi ka 9 automaatset programmi, millega on võimalik küpsetada praktiliselt kõike. Temal on olemas ka külmutatud toitu valmistamise režiim ja lisaks on võimalik ka manuaalset temperatuuri valida. Eriliseks või unikaalseks, et mis ta põhiline erinevus on see, et ta on nüüd ka barbeque. Varasemalt Tefali optigrillidel polnud võimalik avada need 180 graadi. Nüüd on see võimalus uue mudeliga lisandunud, mis tähendab siis seda, et on võimalik üheaegselt küpsetada mõlemalt pool. Tegelikult see on täiesti multifunktsionaalne seade sellepärast, et tegelikult sellest grillist sa saad teha ka endale ahju. Esiteks tal on kaasas juba selline ahjulisatarvik. Siin saab küpsetada pannkooke, mune, omletti, aga panna selle grilli kinni, saad sa sellest sellise mini ahju, kus on võimalik küpsetada kooke, muhveneid, põhimõtteliselt kõiki asju, mida sa saad ahjus ahjuvormis teha. Et siis selle grilli peal on ka kirjas Optigrill 4.1 ja see tähendabki seda, et see on üks, kui sa teed seda lahti. See on kaks. Kui vahetad need lisatarvikud ära, on kolm. Ja kui paned selle uuesti kinni, siis see on neli. Väga oluline info on ka see, et tegelikult lisaks selle lahjutarvikule saab varsti Euronixi kaupustes soetada ka vahvliplaadid, millega saab ka vahvlid teha. Ja muidugi, nagu te nägite, on see selline väga multifunktsionaalne toode, millega saab praktiliselt kõiki asju valmis teha. Ja Tefali Optigrill on saadaval kõikides Euronixi kauplustes üle Eesti ja loomulikult on võimalik seda tellida ka Euronixi veebipoest. Tere tulemast Tere Keoskisse! Meil on mitmekülgne toidu valik, alustates salatitest, fräppidest, hotdogidest sajakesteni välja. Lisaks sinna juurde kuuluvad ka väga maitsvad taimsed valikud. Uued salatid on just loodud põhimõttel, et nad oleks kasulikud nii keskkonnal üldiselt kui ka inimesele terviklikuna. Uues salatis saab inimene kõik vajaliku, et oma kõht täita. Lisaks oleme uued salatid mõelnud läbi ka selliselt, et salatite pakend oleks mugav sorteerida inimesele. Eemaldad lihtsalt paperist ümbrise, viskad selle paperikonteinerisse ja teine osa salati pakend läheb pakendikonteinerisse. Ergioski hotdog on Eesti kõige parem hotdog. Tulge Ergioskisse, tulge sööma salateid, tulge sööma hotdogi, tulge sööma, tulge avastama. Tere tulemast! Ergioskist leiad mitmeid taimseid valikuid, alustades taimsest hotdogist, mis on tunnustuse pälvinud, kuni salatiteni välja. Meil on üle 80 kauplus üle Eesti ning meil on otsene mõju sellele, mida ja kuidas inimene tarbib. Et kõik meie valikud, mida me pakume, me mõtleme läbi, et nad oleksid nii inimesele head kui ka keskkonnale avaldaks positiivset mõju. Näiteks meie kohvi. Me julgustame kõiki inimesi tulema oma termosega meie juurde, sest see on ühiskonnale parem ja keskkonnale samuti. Ja oma termosega sa saad kohvi meie juurest odavamalt. Lisaks me pakume juurde ka taimset piima. Ehk et kokkuvõttes on meil üle 10 erineva kuuma kohvijoogi, mida sa saad valida nii klassikalise piima kui ka taimse piimaga. Ergioskis üldiselt tegutseme me selles suunas, et meie mõju inimese tervisele, ühiskonnale kui ka keskkonnale oleks pigem positiivne kui negatiivne. Ergioski uued salatid
valminud koostöös Eesti kõige paremate kokkadega. Joel Ostrat on käe alla pannud Vambolo Moores, Indrek Kivisalu. Ja sel kohal lähtusime sellisest ülesandest, et salatid, mis me siia panime, oleks nagu restoran karbis, aga oleks nii planeedile hea kui ka inimese tervisele hea. On valgud, on süsivesikud ja on kiudained. Kiudained üliolulised. Kiudained saab ainult ju tegelikult taimsest toidust. Ja meil on see siin sees kõik olemas. Tulge sööma. Ergiaski salatist leiab iga üks oma maitsele midagi. Need on tõsiselt head. Restoran Jää avasime 2022 maikuus. Idee oli see, et pakkuda inimestele midagi, mida nad Eestis võib-olla ei ole kogenud. Me oleme toiduvangid olnud mitukümmend aastat juba maailma läbi reisinud toidu nimel. Ja tahtsin pakkuda midagi teissugust. Ja kuna selle restorani ajamine või tegemine ei ole minu jaoks ettevõtlus, vaid minu kireprojekt, siis see restoran on päris minu nägu, et ma pakun siin asju, mida tahan. Ka jookide osas, näiteks veinit on kõik ise maale. Ja loomulikult, et mul igav ei hakkaks, siis vahetan menüüd pea iga kahe kuu tagant. Siin restoranis saab inimene tunda autentseid maitseid, kui ta näiteks on Itaalias kuskil käinud, kunagi Montalcinos ja on saanud mingit rooga ja ta näeb, et seda pakutakse restoranis jää, siis ta võib kindel olla, et täpselt seda rooga ta siin Eestis ka saab ja just nimelt jääs. Ainukene reegel alati, mis ma meie külalistele ütlen, on see, et ma küll ei modifitseeri toite, et kõik on autentne, aga võib alati chillit juurde küsida. Ja see käib siis Aasia toitude kohta. Et loomulikult, kui on tegemist Prantsuse, Itaalia või Ladina-Ameerika mingid teatud riikide roogadega, siis sinna chillit juurde ei saa, aga kõik toidud nii-öelda viivad meie külalise teekonnale. Ja võikski öelda, et põhiasi, mis minu nagu kontseptsioonis siin restoranis on, on see, et ma tahan viia inimesi teekonnal, aga ka just selles mõttes, et mul on väga hea meel, kui meie külalistele need road meeldivad ja maitsevad. Aga number üks on siiski see, et ta saab selle autentse elamuse nii-öelda siis sellest riigist kätte. Asume siis Keila kõige ägedemas majas, Jaama 8, mis on siis vastselt renoveeritud ja tegelikult vana maja. Ja otse nurga peal ei ole keeruline nii-öelda mööda sõita ja soovitame tulla proovima. Ja samamoodi näiteks väga palju korraldatakse siin igasuguseid sünnipäevasid, jõulupidusid, no igasuguseid eraüritusi. Jää muidugi väike, et selles mõttes ei tasu suurt laulupidu nagu lootasin teha. Aga oleme hubane ja atmosfäär on väga pinge. Nii et ootame teid. Teavad, et suur ja uhke toidupidu Hea Toidu Festival Grillfest toimub igal aastal juunikuus Pärnus Vallikääru aasal. Aga igal kevadel maikuus läheb Grillfest külla viite toimumiskohta üle Eesti, et tutvustada selle hooaja uusi toidutooteid selleks, et suvel poodi minnes oleks juba täpselt teada, mida osta tasub. Suurel kogupere grillipeol Grillfest tuleb külla, degusteeritakse kokku kuni 100 erinevat toidutoodet ja esinevad head artistid. Peole on oodatud igaüks ja sissepääs on tasuta. Toimumiskohtade info on lehel grillipidu.ee. Kevad ei ole enam kaugel ja on mida oodata.
saate teises osas saame tuttavaks uute kohvimasinatega, külastame suurepärast restorani ja teeme tutvust detsembri alguses Tallinnas toimuva Eesti verivorsti peoga. Head vaatamist! Tere tulemast Kafo kohvielamuste keskusesse. Kafo on Eesti turul tegutsenud juba üle peaaegu 30 aastat ja me oleme Eesti üks juhtivaid espresso ettevõtteid. Et meie laias valikus on kvaliteetseid kohvimasinaid, väga häid kohviube, teesid ja kõik, mis puutub veel soojadesse jookidesse. Meie brändi portfelli kuulub tegelikult üle 50 brändi, seega igaüks peaks endale sit meie juurest just endale sobiva kohvilahenduse leidma. Eks neid kohvi eelistusi on hästi palju erinevaid inimestele, et olgu, mõnele meeldib selline klassikaline espresso, mõnele meeldib siidise piimavahuga cappuccino, noh, on ka sellised moodsad külmpruulitud joogid, et olenevalt sellest meil on võimalik leida iga ühele temas õige masin. Ja mis teeb kahvot veel eriliseks on tegelikult see, et meil on kõik masinad alati sisse lülitatud, kui meie juurde tulla, siis saate päriselt ka proovida, et mis maitsega see kohv sealt välja tuleb, milline ta on, milline on tema piimatekstuur ja nii edasi. Meie kohviriiulile on jõudnud nüüd kohv Kuubast, mis on eriline mitmel põhjusel. Et tema maitse nüanssides on tunda sellised väga rikkalike maitseid ja muulgas tooksin välja mandli, piima šokolaadi ja sellise kerge veinise järelmaitse. Siia sisse on pandud 10% fermenteeritud robustat, mis selle siis see puuviljase ja pehme maitse nüanssidele annab. Lisaks on selle kohvi puhul väga eriline, et tal on selline jälgitav blokiahela tehnoloogia, mis tähendab, et siin pakil leitava QR-koodi ja partiinumbri järgi on võimalik täiesti vaadata, et kust see kohv teie pakis pärit on. Kohe on lähenemas ka jõulud ja loomulikult kõigil on sees kerge ärevus, et mida kinkida oma lähedastele ja tuttavatele. Näiteks meil kohe on jõudmas siia kohviriiulile Johan Nyströmi erikohvi tootjalt spetsiaalselt jõuludeks mõeldud jõulukohv ja jõulutee. Või miks mitte üllatada enda kohvi armastajas sõpra sellise imelise aeropressiga, millel on just tulnud värskelt välja ka uus nii-öelda mudel, mis on küll sama patenteeritud tehnoloogiaga nagu Aeropress Original, aga tal on nüüd selline väga, väga selge, kristallselge disain, et sa näed läbi samal ajal kui kohvipressid seda imelist kohvi liikumist. Kutsun teid meie Kafo kohvielamuste keskusesse aadressil Peterburi tee 44/1 Tallinn või külastage ka meie e-poodi www.kafo.ee, kus praegu on saate vaatajatele ka sooduskood KINK10, mis annab teile -10% kõikidelt tavahinnaga toodatelt. Tere! Mina olen Venkat Indla, restaurant Chakra Peakok. Ma olen kõige parem India toidud Atlantine. Tulge palun, nõudige minu kõige parem India toidud. Ma näitan oma restaurant. Viisteist aastat tagasi avasin Chakra. India on kõik Indias toodud. Ma ise käisin Indias. Ja ma tõin ise kõik interjeerid selle koha järgi. Mul on kolm erinevat saalid. Kokku ma 60+ inimest. Nädala vajatus ikkagi, kui planeerivad laud, siis on okei. Okay. Muid on mõnikorda nädala vajatus on kõik täis ikka. Mul on väga palju kohalikud kliendid, aga ma ainult ei tee äri nagu turisti peale. Siia maani toidu kvaliteet on kogu aega sama. Sellepärast ma ise olen peaaegu iga päev köökis. Sellepärast onki kliendile nii meeldib minu toidud. Kui üks korda sinna jätad kokkada peale või teised peale, siis kvaliteet on nii ja naa. Üks päev on üksükene, teine päev on teisükene. Nüüd näitan kõike parem lambad, kuidas ma valmistan peaaegu iga teine päev niisugune suur koguse lamba Rogan Josh, siis sellest ma teen mitu erinevat et, see on põhi nagu base. Sellest ma teen lamba Rogan Josh või Dam Ghost või biryani, kõik sellest tuleb välja. Sellise
lamba, keegi oskagi siia valmistada. See on üks, meie menust kõik üks parem toit. Siis ma kõrval teen meie magustoit, kulfi. Ma ise teen siia India jäätis. Ma teen vaukoori ja peemaga. Siin on minu kõik maitseained. Siis minu järgmine, see on minu tanduri ai, kus ma valmistan leivat, kõik grillid, kõik on, see on minu tanduri ai. Restaurant Chakra asub Bremeni keikiks. Üks pool on Vene tänav, teine pool on Uus tänav. Tänne vahel on üks väike keik, Bremeni keik üks. Ma ootan kõik klientid, kohalikud klientid Chakras. Tulge, sõige, nõudige minu toit, ma ootan teid. Tere grillihuvilised! Nüüd on käes see hetk, kus ei pea enam grillile juurde ostma ei temperatuurihoidjaid, regulaatoreid, asju. Nüüd on kohal Kamado Joe Connected, kus on kõik see asi sisse ehitatud. Ehk siis süütamine automaatselt, temperatuurihoidmine automaatselt. Kõige vähem lihtne asi on see, et sa pead omal telefoni tõmmama Kamado Joe appi, ühendama selle ahjuga ja ülend käib siit samast kõik. Paned temperatuuri peale, hop, ja ahi hakkab ise toimetama. Siin on juhtablooga ahjul endal, siin on süütamisnupp, siin on elektrine teine on sees, sööd on sees, ise süütab, ise hoiab seda kõike soojas. Kui peaks juhtuma, et elektri läheb ära, siis ta toimib ka vana old school meetodil nende luukidega. Mitte midagi katki ei jää, liha saab grillitud. Ja mitte ainult grillisõpradele, vaid ka nendele, kelle lihtsalt meeldib kodus süüa teha. Nii et väga hea uus asi. Temperatuuri hoiab ta siis sisse ehitatud ventilaatoriga. Alumiinluuk on kinni, ülemine lahti ja temperatuuri saab siis lihal mõõta kolme sondiga. Täna meil on siin üks, kuna meil on üks lihad üks ees. Selle pistame siia liha sisse, võimalikult keskele, kõige paksema koha peale. Ja siis ta kuvab selle siia samale tabloole. Ahju tabloo siis näitab suurelt, mis on ahju sisetemperatuur. Siin kõrval näitab, mis on meie soov, et oleks. Ja siin all näitab liha varda temperatuuri ja siis eesmärki, mis kraadini me tahame küpsetada. Ja kui on liha saavutanud meie soovitud temperatuuri, siis annab märku, võite tiivari pealt tõusta ja minna liha ahjust välja võtta. Ja selle aparaadiga saab küpsetada ka kõike muud peale liha. Siin on sadu retsepte, liha, kala, juurikad, kõik võimalik võtta lahti, mis soov on. Ja ta õpetab siit, kuidas selle ahjuga küpsetada. Ja nii lihtne see ongi. Igal aastal talvehakul peetakse suurt Eesti verivorstipidu. Peol degusteeritakse selle talvehooja verivorste ja verikäkke, lisaks kõike head ja paremat, mis meie talvisele toidulauale hästi sobib. Ikka selleks, et poodi minnes oleks juba täpselt teada, mida osta tasub. Peol õpetatakse ka verivorste valmistama ja selgub Eesti meister verivorsti toppimises.
Peole on oodatud igaüks. Sissepääs on tasuta. Lisainfot saab lehelt verivorstipidu.ee. Maitsva kohtumiseni! Kõiki sööma saate lugusid saab järele vaadata veebilehel sööma.tv. Aitäh, et vaatasite! Kohtume juba järgmises saates!